Hola amigos, el día de hoy realicé estos ricos huevos rancheros. Primero freí unos huevitos estrellados, mientras en una cacerola guisé jitomate, cebolla y chile verde. Una vez guisados, le puse medio puré de tomate y agüita, lo dejé hervir y guisé estas tortillitas en aceite. Les embarré la rica salsita encima y le puse los huevitos estrellados, más salsita y le puse unos pedacitos de requesón. Y así quedó amigos. Provechito.